Enyimaho, omu makuru gaitu agacencwire tukaba twakworekire oku pooriisi ya Kyegegwa yaakozire ekikwekweto ahi yaakwatiire abantu munaana ahabw'okuhenda amaju g'abantu kandi omuri aba hakaba harimu empangare egi Christina Namanda owashangirwe aine emifaraso na za buranketi by'enyibano akagira ngu haine enkunzi ye eyaabaire ebimureetera Kandi ogwo bakamukoma kwonka oku yaarugire omu kihome niwe arikukumanya. Omushaija ogwo nooreeba nkamukwana, nkamukwana ntakamumanya. Akaba nkaba ndi kuceka nk'oku abahara tubatambura, naashanga aha kibaraasa kaaye hariya. Omushaija smart waamanya otakamureeba omu fumu. Poliisi esobola kuba egeresize kukora ogwayo beitu state ekizibu kiri aha state omuntu nka omu twakwasire buri atahikene mu kooti state akagamba taine musango tunu tukakwata owe screen twagihayo twakwata enkaito twazihayo Baaga twaziiha mu duuka ye, ekizibiti zoona zikaba ziroho. Ali mukazi malaaya arukwikara nahindurana n'abasaija, kandi abasaija arukuhindurananga nabo nabo nibo abantu abatali barungi abasumasuma abo abakusiisa ekicweka. Ekicweka kyange kibe kirungi ninkyebembera kitaine buzibu. Okukwatwa kwa Namanda okw'omurundi gwa kabiri kwijaho bwanyima y'abashuma okuhenda ebaara emwe omuri tauni ya Kyegegwa kandi pooriisi ku yaareeta embwa y'enkagiirizi yaasibira ahari Namanda orikupangisa kandi ngu ogwo ariize omushaija omu nju orikuteekateekwaho kuba niwe ahenzire ebaara. Hati abantu nyowe amateeka tinkumanya nkoku gakukora habwokuba abantu nibo bamu banu bakakwatwa bamazire ondi bamulekiire ondi amazire wiiki ibiri mu nkomo bagenda bamuha bail amazire biro bina aheeru hati biro bina nubwo ogu aizire mbere yanyiba ogu Kagabo ogu. Namanda yaabanza kwehakana eby'okuraaza omushaija omu nju kwonka bwanyima yaikiriza beitu naagira ngu tarikumumanya ngu babugaine kweshemezamu kyonka. Nyoko ku akura atariiremu, amazima ogaine tariiremu. Aije mushamu mukaaga ataaha shaaha munaana, tariiremu. Owamumanya ni mukodomi we naabire mwakyeyimaani. Hati mwamanya nakwata nimukwata n'oriya niwe akumanya ahu ari. N'enamba y'ogu mwojo ngiine. N'amazima gari omushaija abairemu, kyonka babaire nibabaza orugamba oriihe, nabaza orurimi rw'orugamba, kyonka oriyo nateerera boda esimu omugambira ati nkabayo ontabaare. Ogwo omukazi. Twehurira kubi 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 natushwaza arekye kutushwaza buri kwana nakwana abashuma buri kwana nakwana abashuma naragaruka abashereka. Obwa hati abantu batandikire kutiina kuraba omu katawuni ka Kabaya Rwemijo omu bwire bwa nyekiro ahabw'obushuma obwijwire omu kacweka aka. Kandi yo pooriisi yaayanga kugamba aha nshonga egi egumize ngu ekiriyo neecondooza. Amakuru aga gaashakwa Philip Murangira omuri Kyegegwa.